Mdzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Kusala koona komwe ndimafuna ine ndi uku. Mawu oyamba tsiku la lero afuna tilingalire pa ngodya imodzi imene tizikhazikikamo mu nyengo ino ya Lenti. Fasting. Kodi kusala kwenikweni tizitani? Nthawi ina ndidanena m'mbuyomu tili ndi chisimo chizolowezi chotanthauzira kwambiri mawu a Mulungu to the extent kuti mwina timawapotozanso. Ndimafuna kuti tsiku la lero mawu oyamba akamawerengedwa mungowamva mmene alilimo chifukwa ndachimvekere ndikulandireni abale ndi alongo pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi tsiku la chitatu, chiyambireni nyengo ino ya Lenti. Ndipo lero ndi la chisanu pa 20 February chaka cha 2026. Mawu oyamba achokera m'buku la mneneri Yesaya mutu wa 58 ndi 1 kulekeza 9. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Afilomena Sitima kuchokera ku Our Lady of Africa Maula Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo mawu athu amumthenga pabwino ndi monga adalembera Mateyu oyera. Mateyo mutu 9 ndime ya 14 mpaka 15. Amene akutiwerengera mawu amthenga woyera komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku St. Peter and Paul Nathenje Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Tiyeni tisinkhesinkhe limodzi. Mawu oyamba, mawu a buku la mprofeti Yesaya. Chauta kunena kuti, fuula kwambiri, usaleke. Mawu ako amveke ngati lipenga. Uwawuze anthu anga za kulakwa kwawo. Uwawuze a fuko la Yakobo za machimo awo. Masiku onse iwo amaoneka ngati akufuna kuchita zimene ine ndifuna. Amangonena kuti afuna kumvera malamulo a Mulungu wawo. Amandipempha kuti ndigamule mlandu wawo mwachilungamo. Ndipo amakondwera kukhala pafupi ndi Mulungu wawo. Anthu akufunsa kuti, kodi tizisaliranji zakudya, pamene inu chauta simulabadirako? Kodi tivutikirenji nkudzichepetsa, pamene inu simusamalako? Chauta kunena kuti, kunena zoona, tsiku limene mumasala zakudya lija, mumafunafuna zimene zingakupatseni phindu. Mumazunza antchito anu onse. Mumati uku mukusala zakudya, uku mukukangana ndi kumenyana, mpaka kuchayana ndi nkhonya zopwetekana. Kodi mukuyesa kuti ine nkumvera mapemphero anu? Chifukwa cha kusala zakudya koteroku, kodi kusala kumene ndimafuna ine nkumeneku? Kungokhala tsiku loti munthu adzichepetse basi. Inu mumawerama pansi ngati udzu. Mumayala ziguduli kuthirapo phulusa kuti mugonepo. Kodi ndiye mumati kusala kumeneku? Tsiku lokondweretsa chauta. Kusala koona kumene ndimafuna ndi uku. Masulani maunyolo ozunzira anzanu. Masulani zinga zagoli la kuweruza mokondera. Ophinjidwa muapatse ufulu. Muthetse ukapolo uliwonse. Anthu anjala muziwagayirako chakudya chanu. Osowa pokhala muziwapatsako malo. Mukaona wausiwa, mpatseni chovala. Musaleke kuthandiza amene ali abale anu. Mukatero, mudzawala ngati m'bandakucha, ndipo mabala anu adzapola msanga. Ine, kulungama kwanu, ndidzakutsogolerani ndipo ulemerero wanga udzakuchinjirizani kumbuyo kwanu. Mukapemphera ndidzakumverani, ndipo mukandiyitana ndidzakuyankhani. Mukaleka kuzunza anzanu, mukasiya kulozana chala, mukaleka kunena zoyipa za anzanu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu amumthenga wabwino monga adalembera Mateyu oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pambuyo pake
Ophunzira a Yohane M'batizi adabwerera kwa Yesu kudzamfunsa kuti, kodi bwanji ife ndi Afarisi timasala zakudya kawirikawiri, pamene ophunzira anu sasala n'komwe? Yesu adati, kani azake a mkwati angathe kumasala chakudya pamene mkwati ali pomwepo? Chosatheka. Koma idzafika nthawi pamene adzawachotsera mkwatiyo, pamenepo ndi azidzasala zakudya. Uthenga wa Ambuye. Abale ndi alongo, pangodutsa masiku atatu, kapena tinene kuti tili mtsiku lachitatu chiyambire nyengo ino ya Lenti, ndipo lero mpingo monga ndanenera pachiyambi ufuna tisinkhesinkhe ngodya imodzi yomwe ndi ngodya ya Lenti, kusala. Afarisi tikawerenga mthenga wa Luka ndime ya 18, makamaka mutu wa 18 ndime ya 12, adali akatakwe pa nkhani ya kusala. Amasala kawiri pa Sabata, ndipo ena amasala every day. Ambuye Yesu lero tamvetse bwino, sakufuna kuletsa kuti anthu tisamasale ayi. Kusala ndi gawo limodzi tanena kuti la nyengo ino ya Lenti, koma Ambuye Yesu afuna apange highlight kuti kusala kuli ndi nthawi, kuli ndi nyengo, komanso kuli ndi cholinga. Kusala kuli ndi nthawi, kusala kuli ndi malo ake, komanso kusala kuli ndi cholinga. Zonse zimene tikuchita mu nyengo ino ya Lenti, kupunguza, kuchita ntchito zachifundo, ndi kuti tiphatane ndi Ambuye Yesu. Ndipo ndinanena tsiku la phulusa lija kuti kusala kumene tikuchita ndi kuti mubwere njala ina yake, khumbo lina lake mwa ife, limene ndi Ambuye Yesu wokha amene alidzadze, alikwaniritse, alikhutitse, alithetse. Jesus today is teaching us the true meaning of fasting, to bring us closer to God. Nyengo ino ya Lenti ndi nyengo yophatana ndi Ambuye Yesu. Mwamva mawu yambaja kuti anthu amasala mwa ukadaulo, ndakuti kwina kwa amasala, kwina kwa kukhadzulana. Tate ntiwerengere limodzi mobwere. Akuti nthawi imeneyo zimene amachita anthu, akuti mumati uku mukusala zakudya, uku mukukangana. Ndendanena kuti tsiku lalero sindifuna kuti titanthauzire kwambiri. Mawu ndachimvekere, lero ndilongotsindika kupanga emphasize. Ndakuti mumati uku mukusala, uku mukumenyana. Aliyense ndikamawerenga mawuwo, style ya lero ndiyongotenga mawu alese nkupanga apply. Ndemona kuti ena tagundika daily kuchita njira anta, ena amapanga daily koma mbanja kukhalira umenyana. Sikungakhale kumenyana kwenikweni, ena tikumenya nkhondo ya mawu, ena tikumenya nkhondo ya pa social media, kungoyalutsana basi, mpaka kuchayana ndi kumenyana nkhonyo zopwetekana. Kodi mukuyesa kuti ine nkuvera mapemphero anu chifukwa cha kusala kotere uko? Kodi kusala kumene ndimafuna ine nkumeneko kongokhala tsiku loti munthu adzichepetse basi? Ayi, ndekenaka akupereka, akuulula kuti kusala kwenikweni tikati munyengo ino ya Lenti tikusala kumene akufuna ndikotani. Mneneri Yesaya akuti kusala koona kumene ndimafuna ndi uku: masulani maunyolo ozunzira anzanu, masulani nsinga za goli la kuweruza mokondera. Magoli ozunzira azathu, tikuzunzana mnjira zosiyanasiyana. Makolo kuzunza ana, ana kuzunza makolo, abwana kuzunza antchito, antchito kuzunza abwana, akhristu kuzunza atumiki, atumiki kuzunza akhristu. Aliyense aganize kuti tsono pamene ndingapange apply mwa njira yanji mmoyo mwanga. Anthu anjala musagawirako chakudya chanu. Mother Teresa adanena kuti njala ya makono si ya bread yokhayi. Pali njala yofuna chikondi, pali njala yofuna kumvetseredwa, pali njala yofuna mtendere, pali njala yofuna chilengedwe chibwerere mchimake. Osowa pokhala musapatsako malo. Mukaona ausiwa apatseni chovala. Musalephere kuthandiza amene ali abale anu. Ndimafuna kuti tsiku la lero nditsindike pamenepa pamene tikukambirana nkhani ya kusala chakudya. N'chifukwa chani Ambuye Yesu atakamba za anthu akudali, anjala, ausiwa, kenaka kuti musalephere kuthandiza abale anu. Abale, Ambuye Yesu akutsindikira dala mwa Yesaya kuti musalephere kuthandiza abale anu. Ndi tayang'ana Ambuye Yesu kuti timvetse nkhani imeneyi. Ambuye Yesu
adakhala pasi pano kwa zaka 33. Adakhala m'nyumba mwa Mariya ndi Yosefe kwa zaka 30. Adakhala ndi ophunzira ake zaka zitatu. 30 years in the house of Joseph and Mary. 3 years in public life. Nthawi yambiri adayipereka ku private family. Zinali zosavuta kupanga translate kumvera kumene anachita uko kuti zibwere mu utumikiwu. Ambiri ndife abwino kwa anthu akutali. Ambiri ndife othandiza kwa anthu adera. Pali ena ndakanga ndiwamba mu zonse. Koma lero Ambuye afuna ayankhule kwa ife amene timakhala a contradictory life kuti kuseri kucheza bwino ndi anthu, kukhululuka ulemu, akabwera ku chechi asone asisteri kapo pereka moni kugwada, aone ansembe kupereka moni madzuka pambo ufumu, kupita ku nyumba mayi opanda ulemu. Kuchechi amasesa kudzipereka ku nyumba mayi waumve. Musalephere kuthandiza abale anu. Yambani kusesa pa nyumba pano. Yambani kuchenetsa ana anu. Yambani kudyetsa ana anu. Ena akapita kumo amagulira wina aliyense, bigi adapatsidwa mayina, munthu wamkulu, nchipiku, kapteni. Koma kuti aonetse ukapteni pa nyumba zikulephera. Akuti abale anu musalephere kuwathandiza. Amene muli nawo pafupi musalephere kuwathandiza. I shouldn't be good from a distance. Koma ubwino wanga uyambire pamene ndikukhala. How about the issue to do with telecommunications? Nkhani za mafoni, social media ndi zina zotero. Timakhala omaseketsa anthu akutali, kukhala pa Facebook, kukhala pa WhatsApp, kukhala pa Twitter. Nkumachezetsa anthu akutali, nkumadiya chikikiki. Basi anthu kumona kuti munthu akutiseketsa. Munthu nkumamuona aliyekha ikha pa foni, akuseka awo akondwa. Koma akulephere kukondwetsa akazi yake. Akulephere kukondwetsa ana yake. Kuti tiyana kuti nyamulako pa khomo, kuti dada andi nyamula. Ayi. Musalephere kuwathandiza abale anu. Ena tibwere mu mpingo kumene. Ndi mawu amphamvu amene oti talingalire mwapadera. Ndidanena mbuyo, sinditopa kubwereza. Mukaona kuti ena, ndokamba za mpingo wathu tsopano wa Katolika. Ena amatumikira bwino koopsa pa diocese. Akati ku diocese kuli anthu amene amamenya fundraising. Akatako yake ndi amenewo alipo mu mpingo mwathu. Akati pa dinari pala anthu odzipereka ndi amenewo. Koma kuti mukafunse kupalishi kwawo mtulo sadapereke. They are good kutali. Abale anu palishi anu musalephere kuithandiza. Aliyense kutengera pa level yake. Ena kupalishi first class kumphakati adasiya kupita. Timanga bwanji mpingo. Ena amalimbikira kumphakati. Koma pa nyumba pawo sapemphera. Timanga bwanji banja. Abale anu musalephere kuwathandiza. Ife nsembe kumene timaziona. Amabwera kakubwera bishop osati mukandinenere, kakubwera monsinyo. Maona parish imene imajijirikira kusesa mphatso, kukoza maluwa, adalena sobambo kubalasa mbuyo. Zonse. Koma ansembe amene atumika amene muli nawo pompo every day. Mukaona kuti oko nkhuku. Akapeza nkhuku apina anapita kwa out station. Abale anu amene muli nawo pompo musalephere kuwathandiza. Tipemphererane wina ndi nzake. Kuti kusala kweni. Kuti pathanitse ndi Mulungu. Ndipo tikaphatana ndi Mulungu tiyambe kuona zosowa za iwo amene atiyandikira. Aliyense ali ndi zosowa zake, koma tisayiwale kuti palibe amene adasauka pochita zabwino. Ambuye tithandizeni tsiku la lero kuti tiphunzire kusala kumene kuli kovomerezeka pamaso pano. Kumene ndi kusala kumene kumatiyanjanitsa ndi mwana wanu. Ena ndi amati akusala ati kusala ndi Ukaristiya omwe. Kodi meso Ukaristiya ndi Ambuye Yesu. Ndipo timasala kuti tiphatane ndi Ambuye Yesu. Nde ukusala koma sukulandira Ukaristiya. 0/10. Tiphunzitseni kusala kweni. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.